Bahimunglah ikam nang susah, karena ikam umat Allah. Bahimunglah nang lapar, ikam pacang dikanyangakan. Bahimunglah nang menangis, ikam pacang tatawa. Amun ikam pangikutku tapi disariki, ditolak, wan dipitnah oleh manusia nang sarik wan aku. Bahimung ja wan basuka haja, sabab pahala gasan ikam ganal di surga. Bubuhan nabi gin diulah nang kaya itu jua.